Difu Government College along Alama Puthak Kachisong pon pini ani drok ke pleng. Ingdeng kwe phokechok parbi bhoktitom trasatum kurjing thoramai katalon pon. Kaliram Bastia long drugs pen banghunya tum kacingna. Tortelang soara thorpak pen towar kachiselang pon. Kardom karbilong ria birta long pen non arni kang sama para birta non birta ke thanjeba sami ojang terangpi non birta angton pen arju ponsena. Difu Government College along Kacharli Dunjia Phan Amen ke thap pon pedada tuma phan anta Amen thapon lap nangji. Athe ongdum karbiang long arata tumke kidok det ke boy det sido. Lasi angtan Kacharli damjia phan hidung ka siksak do. Laso ke hang pon pen kachisong pon pini chiti ni phai crepe lian ke nitrok an ke plenglo. Pini laso kachisong along Karbianglong District Congress Committee Kongchun Bang Dr. Mongverong Pita Chito Dunsi Amen ke thapon petom phan an ke thapon etjia phan KAC Lapen Education Department atuma phan choningri. Pinili tumdak Karbianglong District Congress Youth Congress lapen NSUahin pen stame pinidak student tum kisung theglong si tum ta pinidak chutong dun lo lapen itumang ke piling tung pamanon ke kisung apor COVID-19 apor pot kadue phanda tuning ring tung lo lapen jesimet Karbianglong Autonomous Council ke cari pon abang phi tumpan lapen jesimet EM in charge higher education alang phan same tuning ri lo je la student tum la so demand student tum kacesong ma ke genuine lo isi genuine issue lo admission parman podma dakar binglong ke penaan ke kidukila harat tumsi ke ong alang tumang ke non COVID-19 apor son hutke economic situation ke hinu son ke alang tumke kapre ke hilo dim bang ke dam ne deta hai la se alang tumhan ke daksi admission pema students ma future lam ta do students long kacharap dun apurial tum ta do la si kadu ga be phan ma tha ponsi alang tumhan ke daksi admission sampai adjust pon nang po lasi nili tumang ke dak pini la solong si don dun si li tum ta dak pini tong dun lo sir la prang la so gof lesson la song ke song ga bi pin lang stano la ni kan ni thom ni dolo la so ke song doron lo la so but hak kupi ko na ke chok chi la tum chi song nang ko kan bang da tamane isi bang ke non pe ningkan phoba ningkan ke pa prang bang ke mo pe na than lo je dak metric punoi ba class 12 ke papas aphai bang ke dakar belong ke non pen lang namet prote kom chat lang semen ke dam tang ningkan ke thom phliang bong bang ke la so metric ke pass punoi ba 12 pass punoi la so aphai bang ke peran ke dolo la sila so teng bang ke dak seat si tame bad nahi polo समय बाद बेदत फंसी निली तुम ता दाक पिनी सो डिमांड मांग प्लेस लो बा स्टूडेंट तुम पेन समय ली तुम नॉन अजाब रपेट लो स्टूडेंट तुम डिमांड के जेन्युइन लो लासी लासो बांग के पास चुन पिनाई पुसी चुनिंग बिलो सरकार फल सर नंगलिहिन बेंतला दा नोला उवे किमीगला चाली बम नंगलिहिन को पिला तुम हला तारीख दुंगा तुम गंदा नॉन जैसेमेत बांग के अलांग तुम के मेसेन पेन अलांग तुम ग्रेजुएशन पुनः बा कोपीमा अलांग तुम के मांग जोंसी पोस्ट ग्रेजुएशन पुनः बा एमफिल पीएचडी से तमे चे पतांग नांग पो पे मेथांग दाकार बिंगलोंग फरमान अलांग तुम मेसेन पेन को सोंसी आमेन आंसो से अपरान पन उंजीमा लासो फांसे अलांग तुम माथा नांग पो पेन मेथांग पोरियल आमेन को सोंसी आंसो से अलांग तुम केमिसेना तोवार पन थेइमा लासो फांसी निली चुनिंग रिलो स्टूडेंट तुमान ओइ किमी तुमफान सर इसिलाम नार सरang nona soketi song long penana ala ni phoni trok an pleng tang lo office de la council sor hedi pinal se dana humri bang we pinlang la so bithak nang li pilo pudang tung labang ke ningoi meme si pudam ponili je laan ke goromang bong same laan phang ok stame dak student tum dak kache song lo pinyan ke ni trok pusi ni liphan than pachini lo la si laanang bong stame alang tum dak wang wedat ba humri redat bangela ke ningoi meme la si putho chuning ri lo nang li tuma channel pens tame ni li chuning ri lo appeal lo Karbianglong Autonomous Council Authority la pen EM kadu tumanta chuning ri lo je student tuma ke mang la ke genuine ahok pet ke long nai hormulo la sila sobang ke Pini Chitini Pai Great Piani Difu Culture Complex along Karbi Bhaktitom Trasatum Pen Karbi Jing Thoramai Ingdeng Crepe Hokichok Katalon Pon Adapapor Karbi Bhaktitom Tras along Kachirap Kachitodun Karlitang Abang Photoma Phan Kachikimo Pon
non laso kaphere meme COVID-19 abur ki jumpo da jok hawartin along si laso ingdeng krep hoge jok cetalon ponang koglo pusi alang litum pen pherang ke atumapan nang pachini dun litum nasi tene nang ne arbi chungrum pani litum haya farman 14 September matela ini citi ni pai krep li kene tum karbi boxitom trust ningkan krep ho kepleng katalon lo thema laso ala ni tum karbi boxitom trust la berthelong mate ni tum karbi boxitom trust seng dat pen berthelong ni tum bangla karbi boxitom trust ke pini pen ke seng tang lu buke plang paklang ceng arani lo pini bangke lasi laswar ni bangke ni tumke la karbi kur phomana ituma mutu ke karbi tang te karbi na open nevi iswet karbi donang sengsi rengdok pen rengni pulasi ke pathe lasi karbi kur pho pharman karbi kur pho iswet donang tapen karbi kur pho labmate karbi anke iswet do petra koson se kaching thur koson si methang apindeng jinghonji methang ajutang jinghon ponji methang nim rokom pangchu ponji lahai aputhak ke pangdak ceng arani kurching room at pen jo sob kur sivet karbi kur pho eklai vet ke do pen kur pho pharman mate karbi pharman ke claim ke dam thajima laso ke pangdang cek arani phan bangke ni tumai karbi kurching thur amai pusini tumki irponsi laswani kan bang se ni tumke la chiti ni phai krep liar ni ke talon pon ason thotsi pineng le thotta ni tumke ni kan krep phong deng ke pleng pini katalon pon pilih so arni ke nali tumla ani kan bang talon pon bom ni kan bang talon kan bang lo la oi ni kan krep ho ko chok lo pinian bangke ramai pusini tumki irpon kado ke beda theklong lo eli tumke tirim tiram mate litum pharman haku pen ke claim kuitang kedam tang atum phan ke litum ke chiki mo pon vek nagi poson thak thak sini litum ta labangso kurching thur amai la 14 September ahut anekan bang katalon sitame litum phan hau ke cheng sipen labangso karbi boktitom trust litum ke seng cheng pen amai phu holsot ke cheng si lo alang li kalitang sar longkam teron alang si mai phu ke cheng si lo se alang li phan lapen holosut member hisapen ituma siam barim mate sar mo sing inti sar alang li tadak members cepaduk pik lo ala karbi boxtom trust ama hang pathek pen danglok la so amai pang tang ponji phan lapen ke hala sar kalitang bubon rong hang alang li KSA ex-president ex-general secretary alang lesi tame dak botitom trust hola sahut ke cheng si ke claim phan ke cebatuk lapena dak litum karbi botitom trust pini arni chikeplang laso phan ke claim mate alang li through pencil labangso karbi botitom trust ke plang ilitum kuru pilo phi karbi kurpho pai puseni tum kichi pon alang li ke ombika to bipi alang li achor alang li sonjing inti alang li chora ajone pensipini karbi boktom trust ta ke plak bola soka munthi pon ben masini tumke alang li phanta ke chiki pon aning kan bang itum la program le ke dolo polote alang tum ke chiki pon ke chiki mo pon padu pon chiti ni phai kre ke thomar ni kang samapor khatkhati police station kaphar lopanang kang kaliram bastia long bank ke thom ariso tuma phan drugs pen police atum kinap don long kaching nang chekatum Ajot Ali Arta Incorrectly Arong Moigao Mujamid Ali Arta Incorrectly Sirkep Arong Nagaon Lapen Manor Udin Arong Kamrup alang litum arideng pen kilong pona drugs hitia long adora tengke tangka lak plikep an duji lapen alang litum abaik ta pulis atum pen cheparideng pondetlo bike number NL07R4988
benang karbi ahawaratum kaching thodon thekte dolang towar me lang kelelesi ke onglang lason si tortelang so ahawaratum ta piniarnian ta katheang chithordonong lelang me lang towar kabe rat kisum thektiklo KAAC atoma phan towar chulang bomlo bonta asai jokje thorpaksi towar chisalam ponang koklo busi laso ahawar aradatum ningri pondrenti dak hotel lang so arong asar nitum rat aphan mate pintum sayoge sarkar aphan nitum chokha bom pen same dak konsilong revenue dat pen pinian ken nitum kan tikep ke pleng lot wai same kan tikep pleng dat pen nitum konsilong revenue la bangso arong revenue dat pen ang bong same nitum hanan antame sarkar tum nang lang pa krang do nitum non misian atawar long le la pen misian ki yuna lang long le asin tiningri non aching honai local MEC alang ditame itum phan lisensian atawar nang tipen ki yuna lang nomor 1 ki yuna lang lo nomor 2 bang kai tum tawar lo la pen nomor 3 bang kai division hin lo sinon itum kaching honai local MEC lang di durong 3 itum kaching honai da mong so kontesi local MEC alang di durong asin itum phan ni prang nang rap ko sonte busini li alang di phan tuningri athin tum local MEC ke alang lian cholo tum han nang kelangi kelangle sayong ye sini tum rap king wa sini tum BDC pangtang konsi pen seleb group pangtang konsi tum pen BDP pangtang konsi pini labang so asaya deng konlo la pen hafta long pen tum ADCC deng konlo arong tin khan ni lichining ri gamra la pen BDC la pen BDP phan mani tum la bangso akisu corona ke dupen ni tum la bahar mane is na ki claim tu phan same tum bijot permission pen piwang widasi kimei pusini arong tin la BDC la pen arong tin la gamra phan chining ri ate nihang kusi pen rong dong padudong dia son si kimei kusi kadang we gamra hambat chining ri pini ni hin dak arong asar mate gamra hin pen ni pan khihek pen ni ki lam thip si pan pagi koklo tum Pinia Berta, Lansi Kangton Chorlo, Kaduka Ve Phanta, Kardom.